Rangsang ni mare kising song haino hai tini norbai koklok ni bisingti goronglai hinui ang phaijak Narendra Dev Burma bai swijak bijap bijapni mung wngkha Janga Bisingni Toksa o bijapni no norok bai koklok khana lainai koklokni mung wngkha Jung Borok Sao Kok Borok Chini Mukumu Asuk Mung Borok Nokha Hai Kuar Chini Bikharok Rangsak Jorani Kothoma Rangsak Chini Thwibai Swijak Tabung Potongphu Thangui Motom Bahaino Hinui Dongur Rukungo Kumpui Barmani Bibi Bahanok Kholi Kanmani Tabung Potongphu Mari Donggoi Anana Phaidi Dongoi Nashuri Raimari Mani Nakharai Kari Rajani Nagyong Bolayo Hayong Nayo Wanama Chawi Sini Laibuma Ashur Kolokma Paishubi Maya Chawi Ashur Kebangma Sinimung Sini Tamu Kemakha Tini Yafang Regui Naitai Tanggui Tangbaya Yagbara Samung Abono Sinino Tangthai Abo Sinino Tangthai Amani Khori Asai Phaimani Abok Te Kushuk Asuk Nangmani Shuna Nangana Lakai